Tuh Syeh Talon peue haba bak bandum. Leumpah seudeh beurita taeu bak 22 Mai thon nyoe keunoe lé. Hah? Kon cukup brat seudeh. Nyoe padum droe ka bansa Aceh nyang ka meuninggai jak unjuk rasa jak bila NKRI keudeh u Jakarta. Padum droe nyang ka meuninggai bansa Aceh. Nyan na jeuet keubuet Syeh Talon. Padahai nanggroe droe teuh dijajah disinoe di Aceh. Nanggroe droe teuh dijajah lé peunjajah NKRI, tapi sampoe até neujak keudeh u Jakarta neujak bila NKRI. Hah, nyan bék neuharab syahid, hana syahid i sinan. I sinan bak jak bela huköm demokrasi Pancasila tahun untuk dipeukong peunjajah NKRI lom hana syahid. Meusoe nyang peugah nyan syahid hareuem. Hah? Nyan ureuëng hana iman nyang peugah syahid nyan, hana iduek syahid ureuëng peukong huköm NKRI. Hana diduek syahid. Soe nyang peugah syahid nyan hareuem. Ureuëng bangai, ureuëng hana iman nyang peugah syahid nyan. Hana pat diduek syahid. Ureuëng nyang syahid ureuëng bila huköm Po teu Allah. Ureuëng nyang peulikot tahun beurhala Pancasila nyan. Nyan keunyan ureuëng bila huköm Po teu Allah nyang maté, nyang meuninggai syahid. Meunyoe nyang meuninggai-meuninggai lagée nyan, nyan mandum lagée maté bui. Lagée maté bui nyan hana istilah syahid. Nyan ureuëng ria. Ureuëng ria jak ikot demonstrasi hana jeuet keubuet. Demonstrasi tujuan untuk peukong huköm beurhala cit. Tujuan untuk peukong huköm peunjajah cit. Pih hana neusadari. Ureuëng droeneuh hana neusadari peue nyang ka neupeubuet, ho nyang ka neujak keunan u Jakarta, ka bangai, ka klo tulo dhoe. Watée Abu Syik peugah neupép-pép, neukheun keu Abu Syik barang kapeue. Nyang tapi peue inoe rasa? Padum droe ka meuninggai bansa Aceh inan di Jakarta nyan. Na seudeh. Ilôn hana seudeh, meubacut hana seudeh. Kareuna nyan kon ureuëng bila huköm Po teu Allah, kon ureuëng jihad. Nyan ureuëng bila NKRI hana istilah syahid. Nyan syaheueng dikheun. Maka, hai Syeh Talon, padahai teungoh lagée nyan karu disideh di Jakarta, ureuëng Aceh cukup mudah untuk neupék referendum padahai. Padahai bah dimeukab sabe-sabe keudroe Jawa nyan na ideh di Jakarta, bah peumeunan keudroe hana urusan geutanyoe. Cuma, ureuëng Aceh nyang bangai-bangai nyang ka dicuci utak lé FPI, seuruan, jak ikot keudeh. Peue ikot? Jak ikot piléh boh sidom jih keudeh. Nyan watée maté nyan soe nyang seudeh? Kon keuluwarga. Ka nyan, na jeuet keubuet. Hah? Nyan hana pat duek syahid syedara lôn. Syedara lôn hana pat diduek syahid. Meusoe nyang peugah nyan syahid na kheueh ureuëng hana iman. Kareuna ureuëng hana iman na kheueh geupeuna-peuna, geupeuna-peuna. Nyan ureuëng meuiman geuteupeue nyang toh syahid, nyang toh syaheueng. Nyan nyang kheun syahid ureuëng bela huköm Po teu Allah, nyan syahid. Ureuëng peukong agama Allah, nyan syahid. Tapi nyan lagée nyan, pane duek syahid? Syaheueng cok pajoh, maté keu waba kireueh, pajan na lom beukeumah keudeh. Ilôn meubacut hana seudeh. Kareuna nyan buet ria, buet demokrasi, buet tujuan demokrasi nyan na kheueh peukong huköm peunjajah cit NKRI. Nyan cok rasa, beukeumah ma kheueh na lom, ilôn meubacut hana seudeh. Dan meusoe nyang peugah nyan syahid na kheueh ureuëng hana iman. Nyan rasa hai syedara, rasa hai tuboh. Rasa. Ék ka lieh momie kapiek. Hah? Meunyoe hana seunang até, balah. Yue balah bak keutua FPI saboh video nyoe, soe nan, Al-Tahiri ék asée nyan, yue balah saboh video. Keuneuk jaweueb video asée nyan, nyan asée gara-gara asée nyan cit nyan. Nyan nyang na ramé nyang unjuk rasa nyan awak FPI nyan, awak deuk. Awak deuk nyang na FPI, awak meudahoh bak binéh jalan nyang mita sumbangan. Tujuan dipeukaya pruet ma, tujuan untuk dipeukaya, tujuan untuk diék-ék moto mewah sagai awak nyan. Pi tapeugah hana neudeungoe. Peue tadeungoe Tahirin asée nyan nyan. Gaya mantong lagée gaya mafia, pat kek kacamata, peue kacamata ma di jih. Nyang keunong musibah ateueh ureuëng droeneuh. Peue FPI nyan ka mujahidin? Lam punggong kée inoe mujahidin inoe, ha? Lam boh kée na inoe mujahidin. Bèk peugah-peugah ma mujahidin. Hai kudeungoe mujahidin. Meusaboh mujahidin ban baroesa nyan FPI nyan watée meuninggai ulama Aceh, watée dipoh bansa Aceh, pat mujahidin, pat FPI, pat. Ci peugah dak? Ho jak FPI nyan. Ban baroesa dikeumbangkan nyan FPI nyan thon padum man. Lambang mantong lambang segitiga. Lambang dajeue lambang awak nyan nyan. Tok sot lambang mantong jeuet tanilai. Kon lambang umat Islam, lambang dajeue ipakèk. Nyan dajeue nyan na kheueh jipeukong huköm demokrasi cit. Soe nyang peugah syahid nyang meuninggai baroesa baroe? Hah? Nyang meuninggai baroe nyan, soe nyang peugah syahid nyan ureuëng hana iman. Hana pat jiduek syahid. Kon tajak bila huköm Po teu Allah. Nyang tajak bila, nyang tajak peukong huköm beurhala. Padahai nyan watée karu lagée nyan di Aceh cukup mangat untuk taunjuk rasa. Tapeuék referendum droe teuh. Tacok keumeurdekaan bak peunjajah beurhala nyan. Tapi ureuëng droe hana neudeungoe. Hana neudeungoe, meubacut. Nyan keuh nyan timbul. Timbul keusedihan untuk neujak peuseudih.